Nyoe teungoh prang lom tanyoe. Mah na prang di Palestina ngon awak Israel. Igob ngon rudal, ngon bom jih, bum, ngon basoka muprang. Itanyoe ngon TikTok. Pap ma, ku ma, unu, nu, bo, rum, jada, au, ma. Itu biasa bak TikTok. Angka nyan muprang. Nyoe ka teungoh teumeunak-teumeunak lé nyang neupreh teukeue, pulo-pulo lam guni lam preh neu nyoe ta lôn peugah. Meupulo-pulo lam guni lom, nyan preh mupoh lom. Abu Tumin ka lheueh geukheun uroe watée terakhir. Kenapa? Neupreh ukeue trok bak ulama. Nyang poh ureuëng Aceh, ulama Aceh, ureuëng Aceh kheun Abu Tumin. Neupreh ulama poh. Uroe nyoe tingkat meuninggai ulama keunan nyang ka seunang até. Seunang até wak peulinggai ulama. Tanyoe benci keu ulama, hati-hati. Inna unasan yadkhulul jannah majanan. Na ureuëng geucok meunan ju geupulop lam syeuruga hana geupareksa sapeue, geukheun lé Nabi. Geutanyong lé sahabat, qalu, "Man hum ya Rasul?" Soe ya Rasul? Geujaweueb lé Nabi, "Man ahabbal ulama miskala zarrah." Ureuëng na cinta keu ulama lam até, beuôk theh cinta keu ulama. Jih lam syeuruga geupulop itu hana geupareksa. Ilong baroesa meulinggai tutup, ipeuleumah bak HP, bak TikTok lôn kalon. Ilong hana TikTok, hana peunak seutôt kèe bak TikTok, maté neuhan teumeung. Kukalon ipeuleumah lé gob, teungku, na ureuëng nyang dub meuribée ureuëng jak bak tutup, na ureuëng cacat kana, meu-eu-meu-eu geulang kawa ramé, nan geujak cit. Masya Allah, nyan ban cinta geuh keu ulama. Nyoe keuh model-model nyoe geupulop lam syeuruga, majanan geupulop ju lam syeuruga tanpa geupareksa. Bighairi hisab, hana pareksa sapeue. Tapi inna unasan yadkhulun nar majanan. Na manusia geupeugah Nabi geupulop lam neuraka geusumpah maju hana pareksa. Geutanyong lé sahabat, "Man hum ya Rasul?" Soe awaknyan ya Rasul? Geujaweueb lé Nabi, "Man abghadal ulama miskala zarrah." Ureuëng nyang benci keu ulama beuôk theh. Benci keu ulama, jih geucok geusumpom lam nura. Nyang leubeh bahaya uroe nyoe teungku, hana geupeuleumah, tapeugah, "Ka lheueh kuteunak ulama, ka lheueh kukheun keu ulama, hana irot babah, hana geucikok akhi." Tapi na bahaya nyang leubeh luar biasa nyang hana tateupeue. Beuneuteupeu, na lam kitab, na lam hadis, ureuëng nyang benci keu ulama nyan cre ngon peurumoh, cre nikah. Cre nikah jih. Jih teunak ulama teungku nyang rumoh ngon peurumoh jih, nyan ka meuzina ngon peurumoh, pakon ka cre nikah awaknyan dua. Paki, paki ureuëng teunak-teunak keu ulama. Meuta-meuzina seumeu udeb teuh. Uroe jih kan nyang teunak ulama blah déh laôt, tapi keu tok ureuëng nyan sagai nyang teunak-teunak ulama. Inoe blah ranoe laôt na sidroe. Rupanya awaknyan sukses bak teumeunak. Bahkan geutak ramé murid ka uroe nyoe. Nyang meusapat-sapat sabé-sabé teumeunak nyan sang na reuncana. Nyan mandum salah. Abu Mudi salah, Tusop salah. Soe cit nyang beutôi? Ma jih ngon ayah jih nyang beutôi. Cit tanyong dia. Soe nyang beutôi? Meunyoe dub nan ureuëng salah, Abu Tumin salah, Abu Manan Blang Jruen salah. Iji nyang salah peusalah ulama nyan sabé-sabé ulama geuh hai bangai. Meusi peusalah Abu Mudi, Abu Mudi. Soe tukang kheun salah? Abu Kuta Krueng salah. Nyan cocok. Geukheun lé Abu Kuta Krueng, nyan Abu Mudi ka salah. Abu Kuta Krueng kheun. Nyoe kan Abu lam laôt kheun. Peue Abu ram jadah. Nyan neupreh nyang ukeue, kèe-kèe teunak. Nyan teunak lôn teuma. Hanjeuet peugah sapeue lé Aceh. Nyang peusalah Abu Kuta Krueng, Abu lam Krueng ideh, meulang Krueng hai geuteungoh, gobnyan nyang peusalah Abu Kuta Krueng. Puta ka uroe nyoe. Nyan, keulah. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyang peulaén hadih, hadih kuat. Na hadih, hadih kuat. Nyan ipeugah lé hadih kuat, hadih nyan laén. Na hadih kuat, kon tanyoe peugah teungku, ngon geutanyoe na empat tinggai. Nyan, meunyoe meunan nyang peusalah ulama, ulama. Bèk tapeusalah lé tanyoe. Tanyoe haba ulama teungku kan, hana tupat. Ulama nyoe na saboh ileumèe geupeugah lé Allah nyang hana muphom geutanyoe. Neu lôn peugah saboh ceurita. Nyoe dakwah lôn meuwèt-wèt malam nyoe. Kuteupeue teungku, cit dakwah ku meuwèt-wèt, panah ku. Han paih aju kudakwah malam nyoe. Cit keuneuk peugah nyan teubak lam até ku. Adak keu mulod, enteuk-enteuk meunyoe ék deungoe po-po dua watèe kupeugah. Sidroe aneuk miet muda mi kan geuceurita lam kitab. Sidroe aneuk miet muda susah that-that udeb. Cukup brat susah. Artinya peue-peue nyang ipeubuet kon mandum teungku. Meunyoe basa tanyoe imeukat kon, imeutani kon, sapeue kon, susah udeb. Rupanya watèe ka susah that nyan ka meuthon-thon udeb susah, bak saboh uroe ibeudôh aneuk muda nyan ijak bak sidroe ulama nan gobnyan Ahmad Al-Khazruya. Ahmad Al-Khazriyah. Meunyoe basa tanyoe, lakée meuáh, meunyoe tanyoe i Bireuen almarhum Abu Tu, keudeh bak Tu jak. Watée ijak bak ulama nyan, itanyong bak ulama nyan, "Abu," meunyoe basa tanyoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Abu, nyoe pat. Lôn Abu cukôp susah udeb. Lôn meutani kon, lôn meukat kon, lôn jak u laôt kon," meunyoe basa tanyoe. "Cukôp susah dalam peukeurjaan. Han item na laba meusigoe. Aci Abu kalon sigoe lôn nyoe peue ta buet nyang cocok lôn peubuet." Nyang keujeuet ka na kitab Tajul Muluk tanyoe kan? Lam kitab Tajul Muluk nyan na rumah ilmu al-falak, ilmu falak. Rupanya geubeudôh Abu nyan geutanyong bak jih sab, ngeugulop teuk kitab. Watée gulop kitab, geu-eu teuk lé Abu peukeurjaan jih, geukheun lé Abu bak aneuk muda nyan, "Hai aneuk meutuwah, gata nyang cocok tapeubuet kan jeuet keu peurampok." Jeuet keu peurampok. Teuingat aneuk muda nyan, "Peue salah kudeungoe lôn?" Itanyong Abu ulang sigoe teuk, "Peurampok aneuk." Sigoe teuk Abu ulang, "Ilôn peue ta buet nyang cocok?" "Keu peurampok." Teuingat ka lhée goe geuulang-ulang peurampok goe. Ibeudôh aneuk muda nyan dudoe han ék pike lé, lakée idin jak woe u rumoh. Trok u rumoh sigoe minggu han teungeut lé. Kiban cara tajak bak ulama geuyue tanyoe beujeuet keu, sineuk haba ulama kan ku aneh ho. Aneh haba ulama. Watée lahé geuyue, watée taeu bahasa lahé, salah tanyoe yue. Keu peurampok geuyue, sang-sang ka hana gét. Gata aneuk beujeuet keu peurampok. Rupanya ka sigoe minggu hana teungeut malam teuingat, alah bah kutamong peurampok keudeh. Dosa, dosa geuh nyan. Tanyoe asai ka dosa, cit ka dosa gob. Eunteuk pahala sagai geutanyoe. Rupanya ibeudôh aneuk muda nyan jak lamar lah jeuet keu peurampok. Meunyoe bahasa di Jakarta na peurampok nyang paling ditakuti keulompok kapak merah. Keulompok kapak merah paling yo. Beudôh jak tamong teuk peurampok nyan. Watée jak bak peurampok nyan ipeugah lôn keuneuk tamong peurampok. Ikheun lé bos peurampok, "Ikah barô kamoe teurimong jeuet keu anggota lôn, syarat jih bék na kasih sayang keupada ureuëng. Han jeuet sayang-sayang, meunyoe kuyue poh, poh maté, ka jeuet?" Pike lé aneuk muda nyan, "Meunyoe han kudem meunan, hai teurimong lôn jeuet keu peurampok. Seudangkan Abu geuyue jeuet lôn keu peurampok." Ka keuh ikheun lé aneuk muda nyan, "Jeuet, siap, siap." Tamong teuk peurampok. Dua uroe jih jeuet keu peurampok. Rupanya bak saboh uroe lewat ureuëng meukat méuh geujak ba méuh teungku. Ureuëng meukat peudagang méuh. Nyoe basa tanyoe ureuëng meukat méuh woe Medan lah geujak cok barang. Geupuwoe teuk méuh cukôp le. Ibeudôh peurampok nyan itreun bak jalan, iteumeung awak meukat méuh nyoe. Icok méuh-méuh ureuëng-ureuëng teungku ipeuék lam glé. Nyoe basa tanyoe sikhan umpang geutak jai méuh teungku. Jikat ureuëng meukat méuh jaroe u likot. Troh lam glé keudeh idong mandum peurampok-peurampok nyan, kareuna bak masa nyan peudeueng teungku. Meunyoe jinoe kon beudé kan? Meunyoe jinoe kon beudé seunjata. Jameun peudeueng. Meukilat-kilat peudeueng teungku. Rupanya ikheun lé bos peurampok bak aneuk muda nyan, i sampéng bos idong. Ikheun bak lé bos peurampok, "Hai aneuk muda, nyoe pat peudeueng mat." Imat peudeueng. "Uroe nyoe tugaih kah peurtama dalam keulompok kamoe. Koh takue ureuëng meukat méuh nyoe supaya gadôh jijak." Méuh ka ipeuduek sampéng nyan. Cok peudeueng tak bak takue beuputôh. Rupanya teungoh imat peudeueng nyan teuingat aneuk muda nyan, "Meunyoe kukoh takue ureuëng meukat méuh uroe nyoe, singoh irampok ureuëng meukat honda, tugaih lôn koh takue. Lusa irampok ureuëng meukat ija, tugaih lôn koh takue. Tiep uroe payah kukoh takue gob dum, dum na dosa nyang kupeusapat ilôn. Pakri lôn bak Allah Taala." Rupanya teuingat aneuk muda nyan, "Meunyoe kukoh takue keumandan peurampok nyoe, mungken peunutup hana payah koh takue gob." Lam até hana ipeugah bak babah. Peudeueng bak jaroe jih, bos peurampok i sampéng. Ibeudôh jicok peudeueng jihalin teungku hi kon ateueh ureuëng meukat méuh nyoe, nyang peubloe méuh ateueh bos. Puam bak takue bos peurampok. Putôh takue sigoe koh teungku, pam meureuet ulée. Man bos ka putôh takue, aneuk buah na payah kheun satu dua tiga, yue plueng. Satu gohlom habéh, ka habéh iplueng mandum nyan. Peue meutiga hana ipreh tiga nyan. Bayeue keumandan ni bos ka putôh takue. Brrr, iplueng mandum teungku. Keumandan hinan, bos hinan mati. Ibeudôh aneuk muda nyan iploh ureuëng meukat méuh bunoe teungku. Méuh cukôp jai sajan geuh. Rupanya geukheun lé ureuëng meukat méuh nyan nyang irampok bunoe. Geukheun lé gobnyan, "Wahai aneuk muda, terima kasih. Gara-gara kah uroe nyoe seulamat dua macam bak lôn, dua peue seulamat bak lôn. Kon hanya nyawöng lôn nyang ka peuseulamat. Teukeujot aneuk muda nyan, pakon? Nyang peurtama kah ka peuseulamat nyawöng lôn, nyang keudua kah ka peuseulamat hareuta lôn. Nyoe hareuta lôn, méuh lôn nyoe, nyawöng lôn uroe nyoe dak sangkira jeuet kubagi, payah kubagi keu kah, tabagi dua teuh nyawöng, tapi nyawöng hana pat bagi. Nyang na pat bagi hareuta nyoe. Meunyoe meunan méuh nyoe tabagi dua. Saboh kalak sikhan numpang Teungku, geucok méuh nyan geubagi dua, geujok keu jih kareuna ka ipeuseulamat nyawöng. Icok lé aneuk muda nyoe, ka haleue Teungku. Aneuk ata gob jok, ka haleue. That jai méuh nyan. Ipuwoe lé jih, ipeugét keu useuha, jeuet keu ureuëng peungusaha kaya raya aneuk muda nyan. Watée ka kaya jih bak saboh uroe iduek jireunungi, nyoe keukayaan lôn nyoe gara-gara lôn geuyue lé abu jih, Ahmad Al-Khazriyah, ulama jih geuyue jeuet lôn keu, ya, nyan hikmah ulama peugét. Peurampok hana meurampok lé, jih kaya. Nyang keujeuet hikmah ata ulama yue nyoe, pike Teungku. Bak haba, bak tadeungoe nu. Sabab pakon ka lheueh keujadian Nabi Musa ngon Nabi Khidir, nan deungoe ceurita? Nabi Khidir pernah geuceukak aneuk miet, ku aneuk miet ubeut geuceukak maté. Geupeureuloh kapai gob lé Nabi Khidir. Seucara syariat salah, ku aneuk manyak ubé ôk geujak ceukak maté lé Nabi Khidir. Tapi dudoe teuh geutanyong geupeugah lé Nabi Khidir bak Nabi Musa, "Aneuk manyak nyoe sangkira udeb jih leubeh bahaya jih daripada Fir'aun, maka manyak kon payah lôn poh maté." Geuteupeue lé Nabi Khidir. Maka bak teungku-teungku, teungku na geupeugét meunan lé Allah. Soe nyang pidato inoe ureuëng Bireuen, keu na sidroe soe Teungku RK? Teungku RK nyang jibuli habis-habisan bak TikTok mandum kheun keu gobnyan. Lôn teuingat that watée geukheun lé Teungku RK, jameun ka uroe jih awai. Gara-gara teupeh kanot bu ukeue, ka teunak kée ka duek-duek beudôk. Kapreh ukeue, kapreh. Ukeue na konser lom di Banda Aceh leubeh rayeuk, kapreh. Nyan kheun Teungku RK awai. Tapi teunyata teubukti baroesa ata nyang kheun. Nyan, ipeuduek baroesa lam rangka menyambut 1 Muharram konser ipeuduek. Nyang ka ata Teungku RK peugah neueu trok geupeugah Tuhan. Taeu meunan-meunan nyang keuramat geuh. Hom bak lôn keuramat geuh nyan. Droeneuh neupreh-preh keuramat lôn lom sagai. Trok. Geupeutroh lé Allah. Apalagi ulama, ulama nyan troh. Entah taeu cara lahé nyoe meunan, tapi teugeuyue laén. Maka lagée baroesa neukalon, Tusop almarhum, Allahumma ghfir lahu, Tusop. Hana ulama-ulama laén di Aceh geutem nyang droe mencalonkan keu waki gubernur pih jeuet, geujak ék cit baroesa. Han tatueng inoe, sangkira lewat gobnyan baroesa panyang umu, han itueng lé ureuëng Aceh. Maka han itueng geukheun lé Allah, han katueng teuh kujok ulama, kucok pulang lé lôn. Ha, neu tanda tanyoe han tatueng lé ureuëng alim. Han tatueng lé ureuëng. Maka teutroh ureuëng bangai nyan tatu. Nyang keu hadih-hadih Nabi Teungku, troh nyan. Fa aftau, singoh teutatanyong fatwa. Nyan fa aftau bi ghairi ilmin. Ibi fatwa ngon hana ilmu. Nyang yo teuh bak ujong, dhallu wa adhallu, sesat dan menyesatkan. Lagée haba ureuëng inong uroe nyoe, teutrok lakoe nyang meutupi mija krông. Ha, keu lôn Teungku, hana selera aku. Kiban cit nyang selera kah, meungon Pajero Sport geujak. Hantang i Teungku ban ka mija krông, hana tanya lé ija krông. Saban cit ngon awaknyan soi luweue. Man beda i luwa teuka ija. Nyoe, hai kapala aku nyoe rôh teubiet su ku hana gak tiga. Nyan, ban han katueng ku, hai. Sidroe ureuëng inong kôb tari Teungku, meutrok teuh lakoe cukôp malém. Hai tueng jih, hai tueng lakoe nyan. Nyan, lôn tanyong bak droeneuh, peue teungku nyan hana raseuki, peue sinong nyan nyang rugoe? Sinong nyan geuneuk peurugoe Tuhan. Sinong nyan hai trok, watée trok ureuëng saleh hai tueng, watée dudoe meutrok teuh aneuk muda laén nyang hana saleh. Ganteng, kaya, meutatueng teuk, meukawen limong boh aneuk miet meukawen ngon si gam nyan. Ban limong boh aneuk miet barô tiep uroe tiep malam. Ipoh sabe Teungku, macam ipeugét, isiksa. Alheuh nyan lakoe iseulingkuh sabe, barô curhat bak HP. Bak curhat bak HP, peuék bak Facebook, nyang kalon teuk teungku-teungku sidroe lam kawan curhat bak teungku. Man na keujadian teungku, dum ngon lôn. Icurhat, bak lôn icurhat. Teungku, lôn teungku kan, Kok seungsara Teungku udeb lôn, sabe lakoe lôn pulen Teungku, meunyeusal lôn meukawen ngon gobnyan Teungku. Uroe jéh Teungku watée lôn jak beuet di gampông, na cit Teungku nyang galak keu lôn, han kutem Teungku, kareuna lôn cinta keu gobnyan, kareuna gobnyan leubeh ganteng dari Teungku nyan. Tapi uroe nyoe dak ganteng-ganteng nyan paih kugantueng geuh Teungku. Lôn meunyeusal Teungku. Tolonglah Teungku, lôn hana lé ngon gobnyan uroe nyoe Teungku. Lôn ka meunyeusal Teungku, mitalah laén nyang bisa menjadi imam keu lôn. Peue imum meumakmum na soe teutap lé droeneuh. Tatanyong teuk padum boh keu aneuk, limong Teungku, limong boh aneuk alai ka, nasi ka lé jadi bubur ka jeuet keu seulendai kuto. Barô meunyeusal, limong boh aneuk barô meunyeusal. Uroe jéh awai jih han tatueng. Tanyoe lagée nyang geupeugah Tuhan ukeue. Teutroe ureuëng malém han tatueng, teududoe ié ureuëng laén, 5 thon imat lé jih, barô meunyeusal. Adak meukeuteupeue meunoe uroe jéh Teungku, keupeuleueh kaya lét ma keujak lé. Nyan neuedit bacut nyan. Bék jibuli kée lom hai kuteun. Nyan galak. Man barô meunyeusal, keupeue meunyeusal? Aneuk ka limong boh, 5 thon ka. Barô man teulah uroe jéh bulan, rupanya sapeue. Ha, idza wudi'al amru ila ahli ghairi fantadhiru sa'ah. Apabila tajok saboh-saboh buet kon bak ahli, nyan preh hanco sagai. Ya, nyang bak ahli han tajok uroe nyoe. Ya, ureuëng Aceh han geutueng lé ureuëng gét uroe nyoe rupanya. Le hai kon mandum, tapi keubanyakan lagée nyan. Teutrok ureuëng gét hai tueng. Meusi teungku-teungku geuneuk ék keu caleg, teungku geuneuk ék keu caleg. Na ureuëng kheun, "Alah, peue ka piléh teungku, saban cit ngon awak nyan, ngon awak nyang kana. Teuh adak teungku pih saban ngon awak nyan." Adak meudeh meunyoe saban geupiléh teungku sigoe ma bata saban. Tapi han cit, pakon hana piléh meunyoe saban. Han, ikai ngon teungku han. Nyan, nyan geukirém peumimpin zalim lé Allah nyan meunan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, kita tidak pandai bersyukur kepada Allah. Lôn peugah saboh cerita mi, ureuëng hana tu'oh syukur kepada Allah. Dalam Al-Quran na surat Al-Maidah. Kena, surat Al-Maidah na lam Quran kan? Maidah itu hidangan maknanya. Hidangan Al-Maidah. Rupanya na saboh kaum jameun masa Nabi Musa namanya kaum Hawariyun. Kaum Hawariyun, umat Nabi Musa. Ibeudôh kaum Hawariyun nyoe ijak bak Nabi Musa. Jak peugah bak Nabi Musa, "Musa, nyoe pat. Neutulông meudoa sigoe bak Tuhan, neulakée bak Allah kan, beugeupeutrön hidangan masakan makanan dari langét. I kamoe sang meunyoe geupeutreun makanan dari langét, i kamoe sang meutamah taat kamoe. Kamoe lam ibadat sabe-sabe, meunyoe basa tanyoe kamoe lam meuseujid sabe-sabe, sabab meunyoe na makanan, nyoe bak tamita makanan susah that, hék that bak tamita raseuki Musa. Meudoalah bak Tuhan." Geuyue meudoa bak Tuhan beutreun hidangan dari kaum Hawariyun. Bak watée nyan Nabi Musa neukheun, "Meunyoe lagée nyan buka puasa." Puasa, geuyue puasa Nabi Musa, puasa awaknyan. Watée ka abéh puasa mandum, aléh 40 uroe puasa, berdoalah Nabi Musa. Aci neudeungoe doa Nabi Musa. Nyoe meunyoe tadeungoe doa nyoe, meunyoe taboh makna Teungku sang lôn pribadi, arab han tajeuet kheun doa nyan yo teuh, walaupun doa nyan na lam Quran. Tapi yo teuh nyoe keujadian. Peue doa Nabi Musa. "Rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i takunu lana 'idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqin." Rabbana, wahai Tuhan kamoe, anzil alaina, neupeutreun ya Allah dari langét keupada kamoe, ma'idatan, hidangan ya Allah. Neupeutreun keu kamoe hidangan. Takunu lana 'idan li awwalina wa akhirina. Mudah-mudahan makanan nyang neupeutreun nyan ya Allah beujeuet uroe keubahagiaan, jeuet keu uroe raya keupada kamoe, li awwalina wa akhirina, awai ngon akhé kamoe ya Allah, kamoe dan aneuk-aneuk cucoe kamoe ya Allah, beujeuet keu uroe keubahagiaan. Takunu lana 'idan li awwalina wa akhirina. Wa ayatan minka ya Allah, saboh tanda-tanda daripada keukuasaan Droeneuh ya Allah. Warzuqna ya Allah, neubi keu kamoe ya Allah, rezeki. Anta khairur raziqin. Droeneuh ya Allah sigét-gét pemberi, wa anta khairur raziqin. Droeneuh ya Allah sebaik-baik pemberi rezeki. Óh lheueh geumeudoa nyan lé Nabi Musa, spontan geujaweueb lé Allah. Geujaweueb lé Allah, peue geujaweueb lé Allah, "Inni munazziluha alaikum." Musa, lôn akan lôn peutreun keupada gata. Nyan geujaweueb, "Inni munazziluha alaikum." Aku akan turunkan di atas kalian. Ya, tapi faman yakfur ba'du minkum. Siapa saja yang kufur setelah kuberikan, watée lheueh kubi jih kufur, fa inni u'azzibuha azaban. Lôn akan lôn azeueb jih saboh azeueb, azaban la u'azzibuhu ahadan minal alamin. Saboh azeueb lôn peutreun keu awaknyan meunyoe hana tu'oh syukur, azeueb yang tidak pernah kuturunkan di dalam alam ini. Saboh azeueb nyang hantom ikalon lam alam nyoe, galom pernah keujadian basa tanyoe. Watée nyan, masa Nabi, kapreh beuh, meunyoe hana katu'oh syukur. Nyan, tanyoe lagée haba bunoe, hana tu'oh syukur. Tapeugét lomba-lomba keudroe teuh dong memperingati kemerdekaan, lomba ék pineung, lomba macam-macam nyang hana faedah keu agama. Faman yakfur ba'du minkum, ka kufur kan? Preh. Inni u'azzibuha azaban. Lôn akan lôn azeueb gata saboh azeueb nyang hantom pernah ikalon lam alam. Rupanya mi lheueh geumeudoa meunan, Nabi Musa geutanyong bak ureuëng di sampéng dong, kiban. Tuhan meunoe geupeugah, Allah meunoe geupeugah. Meunyoe hana tu'oh syukur, geupeutreun azeueb nyang cukup brat pakri. Na nyang lam kawan kayo, na nyang peugah lam kawan, "Musa, bék jadeh. Hana jadeh lakée hidangan dari langét." Tapi na nyang batat-batat lam kawan, "Lakée ju keudeh, Musa." Alah, dudoe taeun teuk. Kana meunan bahasa. Rupanya ilakée, titab ilakée. Meugeupeutreun lé Allah. Neukheun lé Allah bak Nabi Musa, "Musa, peusapat ureuëng-ureuëng nyang meulakée nyan mandum nyang hawa lagée nyan yue dong bak lapangan." Beudôh jak dong teuk bak lapangan. Rupanya geukalon lé Nabi Musa di langét na awan hitam meutamon. Rupanya sab awan hitam nyan bacut-bacut lagée itreun. Rupanya ban itreun ku meja itreun. Meja panyang meja. Ateueh meja nyan punoh makanan-makanan nyang nikmat. Meja nyan meugom nunggu, meugom meja, tapi hana roh. Meunyoe basa tanyoe aki keudeh u langét, nyoe meja keunoe u yup. Makanan inoe meusapat mandum, hana roh nunggu. Rupanya watée itreun ka miyueb, rupanya ibalek meja nyan bacut-bacut. Sab, balek meja. Meuteudong teuk meja nunggu, sare teudong meja bak lapangan. Geukheun lé Allah Taala, "Jak pajoh." Meusapat ureuëng mandum, watée ka meusapat mandum, geukheun lé Nabi Musa, "Soe nyang paleng saleh lam kawan, soe nyang paleng taat lam kawan, silakan pertama kali untuk membukanya." Ureuëng meukalon-kalon ureuëng soe nyang leubeh saleh. Dudoe ureuëng kheun lam kawan, "Musa, nyang leubeh saleh gata, Musa. Gatalah ureuëng nyang berhak pertama kali untuk membukanya." Geubeudôh Nabi Musa barang nyan, teungku, nyang makanan nyan teutôp ngon sangée mandum. Watée geumat sangée lé Nabi Musa, geubaca doa lé Nabi Musa, "Bismillahi khairur raziqin." Doa buka sangée. Na tom neukheun-kheun nyan? Nyan beuneukheun. Watée buka sangée, kheun nyan, "Bismillahi khairur raziqin." Bismillah, dengan nama Allah. Bismillahi khairun, dengan nama Allah, sebaik-baik pemberi rizki. Ya, bismillahi khairur raziqin. Watée buka sangée, tapi sangée droe, bék sangée gob. Nyoe bék teubayang hal laén, teuka buka sangée peue laén. Nyoe kon sangée biet-biet lôn peugah, sangée makanan. Keunan rumoh tanyoe tôp ateueh meja kan, nyang teutôp-teutôp. Ha, teuma ilôn teungku hana sangée geutôp ngon ija. Nyan meunan jeuet cit. Bismillahi khairur raziqin. Buka tutôp. Rupanya ka geukheun Nabi Musa, "Silakan." Pajoh teuk, pajoh. Mangat that-that makanan. Ata dari syurga geupeutreun lé Allah. Pajoh umat Nabi Musa, oh, ma meunyoe basa tanyoe, pajoh geuagak troe ju. Lheueh makanan nyan, pajoh makanan nyan, nyang sakét-sakét puléh, teungku. Nyang pajoh makanan nyan, nyang sakét puléh, nyang keunong-keunong stroke ka puléh, nyang darah mamèh hana lé ka darah masen nyan. Nyang darah tinggi ka itreun. Ureuëng nyang hana lagak-lagak barokon tehi, nyang buta ka teubleuet mata. Rupanya hikmah makanan nyan, makanan syurga. Ureuëng nyang hana lagak-lagak ka ubé lagak-lagak, kub tari-tari. Rupanya tiep uroe, teuk na dua uroe sigoe, geupeutreun lé Allah makanan nyan. Jak lé ureuëng bak lapangan. Teuk na dua uroe lheueh treun lé lom. Rupanya watée ka treun-treun meunan teungku, na ureuëng meusu lam kawan. Putai kheun. Musa, nyoe pat. Hai tapajoh ata thot. Tapi ata thot sabe lagée Musa. Hana nyang laén meunyoe basa tanyoe. Meunyoe basa ureuëng Aceh, tangkho lé Musa ata thot. Nah, ni kana kan? Meusti lagèe lôn dakwah malam nyoe, meunyoe kupeugah ceurita lahé Nabi sabe, na nyang kheun lagèe, jameun pih nyan ceurita. Lahé Nabi teutap 12 Rabiul Awal. Beulaén bacut neuceurita Teungku. Kiban neupeugah lahé Nabi 17 Agustus tapeugah. Na ipoh teuh lé gob. Rupanya hadirin yang berbahagia, ka keubah ikheun meunan. Musa, peue hana nyang laén ata-ata sabe? Neujaweueb lé Allah bak Nabi Musa, "Musa, nyan ka mulai. Kan ka? Watèe kubi hana tu'oh syukur, kan ka lheueh kupeugah, 'La in syakartum la azidannakum,' meunyoe syukur kutamah, 'Wa la in kafartum inna adzabi lasyadid,' meunyoe hana tu'oh, meunyoe jikufur preh azeueb lôn. Kan ka kupeugah, 'Inni faman yakfur ba'du minkum,' meunyoe jikufur watèe lheueh kubi, 'fa inni u'adzibuha azaban.'" Rupanya Teungku, ata nyang geupeutreun nyan kareuna imeusu lam kawan meunan geuheuntikan lé Allah Taala. Tapi na saboh seujarah Teungku kon geuheuntikan sama seukali. Dudoe geupeutreun lé Allah 40 uroe sigoe. Baroekon 2 uroe sigoe geupeutreun. Nyoe mulai geupeutreun 40 uroe sigoe. Rupanya mantong cit na nyang kawan, na nyang karu, na nyang mupake, hana syukur keupada nikmat, geuheuntikan sama seukali lé Allah, hana geupeutreun lé ju. Langsong hana geupeutreun lé. Dan óh lheueh hana geupeutreun Teungku nyang luar biasa lom, azeueb Allah geubuktikan. Umat Nabi Musa nyan geupeugah keu bui lé Tuhan. Meujeuet teuh keu bui mandum, mandum jeuet keu bui Teungku. Oh, nyang geu-eu Nabi Musa bui mandum-mandum. Nyang baroekon geuchik, i geuchik nyan pih ka jeuet keu bui. Nyang baroekon camat, camat nyan pih bui. Nyang bupati, bupati bui. Watèe nyan, ka watèe nyoe bèk salah. Nyang teungku imum baroekon, imum bui. Nyang teungku pidato baroekon, bui. Pokok jih ka jeuet bui, masanya, masanya. Hai mutu jih payah tapeugah meunan, bèk meuramah akhé sidroe. Nyoe pala aku meulayeue, nyoe dakwah ka hana jeuet geuh lé. Ipeugah lé ureueng peue teungku hana geuh haba, nyang geuh haba ka ék kah kapeugah. Hana adab, jih sang meuadab that. Nyang lagèe baroekon nyang peugah adab ini itu, dudoe jih tukang teunak-teunak ulama. Eh, punggong. Ya kan? Ha, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, meujeuet keu bui mandum. Na saboh seujarah geupeugah kan 7 uroe udép awaknyan. Na seujarah saboh teuk Teungku, 40 uroe udép awaknyan. Jeuet keu bui nyan 40 uroe. Tapi ada satu sejarah mengatakan 40 tahun. 40 thon bui nyan inan wèk-wèk nan. Bui, di bui nyan pih hana ituri droe, ka jeuet keu bui. Inan ju jimeurak-rak meunyoe basa tanyoe ureueng Aceh, inan jimeuék-ék, inan agam inan ju. Maka bui brok that-that bui. Meunyoe kheun tusôb, that geutat ingat lôn kheun tusôb, meunyoe bui brok akai, ha, ya kan? Hana that parah bui kan? Ha, tapi meunyoe ureueng lagèe bui nyang cukup parah. Peugah lé, nyoe tusôb, almarhum tusôb, eh? Ha, meunyoe bui ban ka tapageue, tapeugöt tembok, han jiék. Tapi meunyoe ureueng lagèe akai bui tapeugöt tembok, han leupah ék, ikueh rak yub ilôb. Ha, meunan. Rupanya ka jeuet keu bui 40 thon, na nyang peugah 40 thon jeuet keu bui, dudoe geupeumaté Tuhan. Maté mandum dalam keuadaan jeuet keu bui. Aci neukalon tanyoe ceurita saat nyoe puta nyan, puta bala jih. Lhèe macam bala geubri Tuhan gara-gara tidak pandai, nyang peurtama, makanan nyang geupeutreun, nikmat nyang geupeutreun geuheuntikan lé Allah, geucabot nikmat. Satu, mereka tidak pandai bersyukur. Nyang keudua, geupeuhina, geupeugah keu bui Tuhan. Nyang keulhèe, geupeumaté lé Allah dalam keuadaan hina, dalam keuadaan jeuet keu bui. Uroe nyoe meunyoe takalon Aceh nyoe, nyoe lagèe nyan keujadian peue kon? Ci jaweueb sigoe. Nyoe. Nyang peurtama, nikmat geucabot. Ci neukalon tanyoe Aceh, puta nyang hana di Aceh. Brunei Darussalam, minyeuk sagai di Brunei Darussalam, tapi hantom tadeungoe karu, tidak pernah terjadi demo, hantom gabuek Brunei Darussalam. Na tom neudeungoe Brunei karu? Hana. Padahai beuôk minyeuk geubri lé Tuhan, tapi rakyat adil, makmur, sejahtera. Raja Brunei Darussalam Hasanul Bolkiah Teungku termasuk raja yang terkaya di dunia. Moto gobnyan trok bak moto meuh na gobnyan. Meuploh ribèe boh moto. Hana karu rakyat jak peugah keu raja bloe moto peunoh gudang. Hana. Itanyoe meunyoe seumpat di gampông tanyoe bupati na moto meulimong boh, jituntut bupati, jiteunak hansép bak Facebook, iteunak i Samadiyah, hai mak, bak meuseujid iteunak bupati. Limong boh moto. Tapi neu-eu Raja Brunei, meureutoh boh moto trok bak moto meuh na keukayaan luar biasa. Hana karu geupeugah lé Allah. Tanyoe i Aceh uroe nyoe ci neukalon puta nyang hana di Aceh. Brunei minyeuk sagai, tanyoe dumpeue teungku leungkap minyeuk. Kon minyeuk tanoh mantong tanyoe. Minyeuk u na tanyoe na pabrik empat i Geurugoe. Minyeuk u, minyeuk sawét na tanyoe pat daerah lôn dum pabrik sawét. Dumpeue le minyeuk tanyoe. PT Arun na tanyoe minyeuk rata minyeuk. Daerah lôn tuan ka sare teumeung-teumeung minyeuk. Di Peureulak hai mi meutuwah kana sampai peuleumah ureueng nyan sambui ureueng beuminyeuk kan. Ban saboh nyan daerah Rantau Panyang minyeuk mandum lam glé hai mi meutuwah. Uroe nyoe ka iteumeung daerah Langsa lom keudeh, daerah lôn tuan keudeh. Ka iteumeung minyeuk lom, minyeuk dum. Daerah lôn na Pertamina minyeuk, tapi nyang aneh teutajak bak galon sabe antrian minyeuk. Tabloe solar lagée talakée bak galon limpap nyan. Payah pakai barcode. Ilong sampai kuyue peugah bak barcode bak gob, "Teuh na barcode, ibi minyeuk 200 jeuet bloe minyeuk." Uroe nyan cit 170 ibi minyeuk, enteuk taneuk jak siuroe. Ilong kujak-jak, kujak keudeh sampai kali nyoe han kujak lé nami. Teuh taneuk jak, teuh taboh minyeuk le ka hanjeuet, payah tunggu jam 2 malam, Pak. Tajak iho Meulaboh, iho Blang Pidie tajak. Hanjeuet boh meudua goe siuroe. Kiban ceurita minyeuk hanjeuet. Tabloe hanjeuet peulom talakée cit meuibi nyan. Lé teubiet barcode, ka iblok barcode idroe ku na barcode sudah diblok. Blok barcode iblok nyan preh-preh iblok lôn teuma kali ukeue. Minyeuk hana bak tanyoe, tabloe payah neukalon padahai tanyoe dum minyeuk di Aceh. Ahli nyan meuh tanyoe, kop jai meuh di Aceh. Watée taék rak geumpang iho taneuk jak u Meulaboh na sungai, Sungai Mas keudeh nungku meuh. Sungai Mas di daerah karab tamong Meulaboh keudeh. Sungai Mas. Tapi enteuk tapareksa, adak meudeh meukaya-kaya teuk meuh lam krueng. Tapi enteuk taeu nyang kaya kon awak tanyoe, mas cit, mas Joko, mas Paijoy dalam. Pabrik meuh na tanyoe, tanyoe deuk. Ahli nyan teuta-eu pupuk, pupuk na i Lhokseumawe, PIM, pupuk Iskandar Muda, teuta-eu ureueng pakai pupuk, ka pupuk Jawa dum. Pabrik semen na di Lhoknga tanyoe, na Andalas, teuh pakai semen, ka semen gob tanyoe. Semen tanyoe meutuho tan iba. Pabrik gas na tanyoe, tapi ureueng antri gas. Bak keudè na nyang meurupa-rupa gas, na ureueng inong teugeuna magun ka hana gas. Eunteuk dong bak pangkalan gas nyan lôn kalon na nyang dong baréh meunan antri lagèe aneuk miet SD tamong sikula. Tabong gas bak jaroe. Nyang habéh gura watèe antri nyan ureueng inong ikeue mandum. Ahli nyan bak teungoh-teungoh na ureueng agam, ka geudong ureueng agam tabong gas bak jaroe. Ilikot ureueng inong. Watèe siap maju gobnyan lalè ureueng agam teungoh geudong, itulak lé ureueng inong likot. Maju bak, puam, puam geudong keudeh. Arab beureutoh tabong gas. Rupanya ka iék gas laén. Padahai gobnyan habéh gas, trok keunan geutancap gas. Bak teungoh-teungoh ureueng inong ka meutulak-tulak meunan. Itulak maju keunan, mundur keunan, lagèe filem dono geuh. Eunteuk teupeugah meunoe dajeue, lôn peugah dajeue, i gob ka ipeubuet aré ilôn barô kupeugah, keu lôn beungèh. Nyan neukalon, dumpeue na tanyoe, pupuk na tanyoe, tapi hana pupuk tanyoe, payah ata luwa ikirém. Ha, minyeuk na tanyoe, tanyoe hana minyeuk. Meuh na tanyoe, tapi tanyoe hana meuh. Nyan neukalon nikmat. Teuta-eu tajak keunan u Blang Jruen keunan nyang pipa, nyang rata bak binéh jalan pipa mandum, pipa minyeuk. Ibeudôh aneuk-aneuk mi, iduek ateueh pipa nyan ikheun, "Nanggroe Aceh, nanggroe lôn sayang, nanggroe peunulang Iskandar Muda, nanggroe jih ubit hasé meulimpah, neubi lé Allah cit kaya raya." Bak jih ateueh pipa minyeuk, sang-sang watèe ikheun, "Neubi lé Allah nanggroe Aceh kaya raya." Sang-sang tapike pipa minyeuk nyan keudeh lam dapu ma jih keudeh ilé. Ma jih sampéng pipa geumagun ngon tukoe u. Kon kacok sa pipa-pipa katiek lam laôt keudeh. Peue nanggroe Aceh gadôh bak peugah-peugah nyan, nanggroe Aceh, nanggroe keuramat, nanggroe keuramat, ureueng pane keuramat lom, nanggroe Aceh, nanggroe ulama. Nyoe tanyoe ureueng Aceh adalah sugèe mulia, ék punggong. Aceh jameun. Aceh uroe nyoe hana yum lé. Nyan nikmat geucabot, nyang keudua geupeuhina lé Allah, hina tanyoe ureueng Aceh. Sabe keudroe-droe nyang paké. Bak TikTok ka jiteubiet tiep malam. Apa nyoe teunak, apa jih, apa jih, inan sang-sang watèe tadeungoe peugah merdeka, singoh langsong merdeka. Ilôn ka siap ka kucok bendera ri, sampai uroe nyoe hana kudupa peuék. Tabroe bendera nyan hana kudoh lé ka kuba. Nyang keu meunyoe tadeungoe bak TikTok, cit singoh ju meurdeka. Awaknyan, oh, ma beureh tahun ini, nanggroe luwa, nanggroe teungoh ipeugah, wan sebenarnya nyang buet, oh, na bahasa Inggréh jih dua krat, nyang keudua krat ka. Na nyang peugah, lôn nyoe ka tulông peugah bak bansa-bansa mandum, ka peutroh haba nyoe, yue peutroh, ijih nyang keu bak HP nyoe yue peutroh. Beudah nyoe, jak ya peugah rata rumoh nyoe. Teuntèe lé tapeugah ka kon. Nyan, kalau rupanya ureueng Aceh, yang pertama nikmat geucabot, yang kedua hana yum lé bak mata donya. Tanyoe Aceh hina that-that ka uroe nyoe. Haba ureueng Aceh, na neueu mi ureueng inong meukat ubat bak TikTok. Nah, han tajeuet deungoe mi eu, tajeuet deungoe iklan gob. Tajeuet deungoe iklan gob. Ureueng inong meukat ubat, ubat kuat geumeukat. Habéh, habéh, habéh lé geupeugah. Kon ata ureueng agam mantong, ata ureueng inong. Tadeungoe, "Ya Allah, Tuhanku, payah tapinah bagah-bagah." Sampai droe meunoe, droe bak ilong, bak umat, "Ya Allah, bak kudeungoe." Nyang, nyang su meuproh-proh nyan, nyang droe bak meunan lah, "Ya Allah, Tuhanku." Baroekon ata lam pinggang ipeugah, nyoe kali ata lam pinggang, ata lam pinggang, ata i dalam lom ipeugah. Dum nan dajeue ka. Nyan tiak ulok tu ureueng inong nyan. Oh ma, tanyoe yue ulok, meunyoe roh tanyoe teungku nyan. Ci nyoe droeneuh teungku neujak bi naseuhat keu awaknyan bak TikTok. Ci peugah sigoe bak TikTok. Bèk lé ka teumeunak, hana gèt tanyoe meuadab. Bèk peudungku-peudungku droe keunoe. Meunyoe tameubuet bak TikTok keunoe, kak lét ma keu keudeh. Nyan tanyoe-tanyoe teunak. Hana peue dak peugah kawé. Nah, nyoe neupreh malam nyoe nyang na peuék bak HP, peuék bak TikTok, nyang neu-eu kèe-kèe seurang nyan gara-gara droeneuh, droeneuh peuék. Nyoe malam nyoe nyang kana nyang rekam-rekam, nyang mat HP rekam, ya. Nyang peuék bak TikTok nyang malam nyoe, nyan watèe jikheun jihujat lôn. Jihujat lôn nyan gara-gara droeneuh. Nyan neutanggong dosa neuh. Dosa neuh, dosa jih hina lôn gara-gara droeneuh. Ha. Nyan ban ka uroe nyoe, hana peue peugah lé agama sang-sang, cukôp yo teuka. Ilôn sang-sang nyoe sang kira itueng ku di Arab, kumina, han kuduek lé Aceh, u Arab kuduek droe ku. Peurabe-peurabe unta jeuet droe ku ideh. Meusi itueng ku di Brunei, meusi itueng ku Brunei, u Brunei ku, han kuduek lé Aceh. Teuma bak kupike keu gurèe-gurèe teuh na di Aceh inoe, nyang keu nyan sagai beu teuk. Meunyoe keu laén jak na gaba, susah that ka udeb nyoe. Nyoe, pat nyang ka makmu that Aceh? Aceh nanggroe kaya, nanggroe kaya. Neupatéh droeneuh nanggroe kaya Aceh nyoe. Nanggroe makmu neupatéh. Peue patéh tanyoe lam kawan neu na ureueng meukat keureupuk, ikeue PJ bupati geuba-ba keureupuk. Bak dakwah han keureupuk nyang meukat, nanggroe kaya. Nyan dak meukat meuhom nyan tapeugah nanggroe kaya, nyoe keureupuk geuba ranup, ba ranup. Ureueng ka tuha barô ba ranup nyan. Lheuh pajan meukawen. Gadôh ba ranup. Ah, that pala aku. Ka jeuet nyoe kata awak deh. Nyan, meunyoe meunan nyang keudua geupinah. Nyang keulhèe geupeumaté lé Allah dalam keuadaan jeuet keu bui bunoe kan? Dudoe geupeumaté dalam jeuet. Nyoe keuh nyoe bala. Nyoe takot nyoe tanyoe keujadian ureueng. Maté tanyoe dalam keuadaan hina. Tanyoe geupeuhina Tuhan, maté tanyoe. Watèe maté tanyoe, meuninggai Abu Tusop, meuninggai na meuninggai Tusop. Hawa teurindu teuh lagèe nyan meuninggai. Di Jakarta, ideh phon ideh ka iseumayang nungku. Alèh nyan ipuwoe keunoe ipeuduek masjid Banda Aceh, han lôn ureueng, ureueng seumayang. Puwoe keunan ulèe glé keunan bak Abu, inan Kuta Krueng, inan meuribèe ureueng seumayang. Nyang keu nyan tanda ureueng göt. Puwoe lom u Samalanga, Samalanga, sampoe poh 2 malam ureueng seumayang. Ureueng meudoa trok u Arab, i Palestina meudoa. Abdul Somad, ipat peundakwa teukeunal, Abdul Somad, i meudoa, Abdul Wahid na cit. Ilôn barô uroe Jumat, meunurot nyan laju. Lheueh Jumat kupeugah awaknyan tameudoa keu Tusop, lôn meudoa aju mieu. Langsong geubalah Tuhan, lheueh kumeudoa nyan ban kuteubiet na ureueng jok boh timon Taiwan saboh. Weueh ku. Tinggai ku, ya Allah, lôn nyang pura-pura lagèe nyoe cit ju geubalah langsong dah. Boh timon Taiwan ibi bang puwoe rumoh putéh hana mirah mieu. Bukai dah puwoe ka keunan. Nyan, Tusop meulinggai. Ya kan? Tanyoe na ureueng peugah sampoe malam nyoe, ka nyoe ka padum ka leubeh tujoh kan? Mantong ureueng, mantong jak ureueng Samadiyah, ureueng bi leumo, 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 iba, breuh, iba, ai mi meutuan, tem linggai Tusop, breuh, iba, leumo, iba, igob. Tem linggai tanyoe leumo, gadoh, breuh, breuh, ipuwoe lé awaknyan. Habéh meulinggai meusigoe ngon leumo meulinggai, meulinggai meuteumong leumo dudoe ka lam bak trieng jikai pancuri. Meucut-cut maté, meusigoe ngon po. Maka rindu teuh meunan meulinggai neukalon, kan? Ureueng teuma Samadiyah sabe-sabe. Lôn kalon tanyoe bak media na ureuëng dari Tiro, batée geuba éh nan panyang batée, batée nisan dari Tiro, batée nisan dari Tiro iba neu. Oh, bak tusok. Meulinggai tanyoe leuet tapeusan batée nisan nyan, nyan gadôh icok lé awaknyan ipeugah keu batée incin. Meunyoe meunan, kembali kepada cerita dasar, bersyukur kepada Allah. Jadi, tanyoe uroe nyoe tidak pandai bersyukur. Jadi, lahé Nabi nyoe, nyoe kembali kepada cerita lahé Nabi, pakon tapeugét lahé, maulid Nabi, tanda bersyukur kepada Allah atas lahirnya Nabi Muhammad. Puan pota kelebihan ureuëng peugét maulud Nabi. Nah, lôn peugah bacut asoe kitab. Teuk meunyoe kon tanyong bak Abu Imum Syik. Beliau alumni Blang Bladeh. Lôn sagai Bladeh Blang. Ka, dalam kitab I'anatut Talibin, lam kitab nyan na sidroe ulama nanggroe Yaman, bernama Imam Yafi'i Al-Yamani, ureuëng nanggroe Yaman. Peue geukheun lé gobnyan, "Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwanan, wa hayya'a ta'aman, wa akhla makanan, wa amala ihsanan, wa sara sababa li qiraati maulidir Rasul, ba'asahullahu yaumal qiyamah ma'as sadiqin wasyuhada'i wassalihin wa yakunu fi jannatin na'im." Soe mantong, man jama'a li maulidin Nabi, ureuëng peusapat ureuëng kareuna maulud Nabi. Ya, peusapat ureuëng kareuna maulud, nyang lagée malam nyoe. Itanyoe ka lheueh khauri? Galom kan, singoh ha? Ha, neukalon. Nyoe malam nyoe ka geupeusapat ureuëng, jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya. Ikhwanan, ipeusapat syedara-syedara mandum nyang lagée tanyoe malam nyoe, lheueh meusapat. Wa hayya'a ta'aman, dan menyediakan makanan. Paleng ubeuet lagée tanyoe, ié aqua, na kueh ilée phon, keu singoh khauri beusimpan singoh neujak. Ya, ka geubi kueh ini tu wa akhla makanan. Wa amala ihsanan. Dan meusapat nyan peubuet keubaikan, bék mupake malam nyoe eunteuk na doa dan sebagainya. Alheuh nyan ngon tameusapat nyoe, wa sara sababa li qiraati maulidir Rasul, ngon wab tameusapat nyan jeuet keu saboh seubab taperingati, taceurita teuntang Nabi. Nyoe ureuëng nyang peugét meunoe, ba'asahullahu yaumal qiyamah. Akan geubangkét lé Allah bak uroe kiamat, ma'as sadiqin, sapat ngon para ureuëng beutôi-beutôi. Wasyuhada, geupeusapat ngon para ureuëng syahid-syahid. Wassalihin, geupeusapat ngon ureuëng saleh-saleh tanyoe nyang peugét maulud. Wa yakunu fi jannatin na'im, tempatnya dalam syurga jannatun na'im. Pakon tapeumulia Nabi Muhammad? Mieu, ci neukalon. Nyoe tapeugét maulud. Allah Taala geupeugét donya. Nyoe donya nyang ka geupeugét nyoe Tuhan nyoe, Allah ka lheueh geupeugét donya nyoe na asoe-asoe leungkap di dalam, beuneuteupeue donya nyoe hana yum bak Allah. Hana yum sama sekali. Geupeugah lam kitab, andai kata donya nyoe teuh lheueh geupeugét lé Allah na yum bak Allah dub sayeuep jamok. Meusi neucok sayeuep jamok neutimang, dub na brat sayeuep jamok. Ka hana meutateu'oh peugah pih kan? Hana meusiteungoh mili pih kan? Meusisangkira bak Allah na yum meusiteungoh mili meunyoe basa geutanyoe. Na yum bak Allah donya nyoe, sungguh geupeugah lam kitab, Allah han geubi ié keu kafé meusaboh teugok, meusaboh teugok. Setetes air pun Allah tidak akan memberi, saboh tijoh ié han geubi lé Allah keu kafé. Teuma pakon uroe nyoe kafé-kafé geubi lé Allah seunang, hana yum donya bak Allah. Cok ju, cok ju, peue nyang hawa cok, peue nyang hawa geujok lé Tuhan. Nyang keujeuet neueu malah kadang-kadang seunang kafé ngon tanyoe nyoe kan. Teuta-eu ka seunang kafé. Cristiano Ronaldo teungku. Cristiano Ronaldo pemain bola, nyan tanyoe inong hana muphom bak ureueng agam. Nyan Cristiano Ronaldo sipatu meuh, jet pribadi na, kapai paleng meuhai, dumpeue paleng hebat. Keukayaan Cristiano Ronaldo sigoe imeu'en bola teungku nyoe kabupaten Bireuen nyoe ék ibloe. Saboh kabupaten ju ibloe, kon saboh gampông. Nyan ban keukayaan di kafé leumpap nyang kaya that jih. Meusi tanyong bak inoe, tanyong bak bupati, "Pak Bupati, Bireuen dijual?" Tanyong lé Ronaldo, "Jual, jual. Berapa miliar? Berapa triliun?" Geupeugah Pak Bupati, "15 triliun." "25 saya kasih." Ijok péng 25 triliun, ipeugah lé Cristiano Ronaldo, nyan hanjeuet teubiet lé Bireuen. Ureueng-ureueng ju ka leungkap mandum lom. Trok bak geutanyoe ibloe. Geuneuk teubiet Teungku Imum bak takue bajée mat. Teungku Imum duek dalam. Ka lheueh kubloe droeneuh, hanjeuet minah lé. Teungku Imum na reuncana geuneuk minah u Takengon, hanjeuet kali bayeue lé Cristiano Ronaldo. Nyan ban kaya i kafé leumpap nyan. Kafé kok kaya-kaya. Donald Trump, keunan Donald Trump nyang presiden Amerika. Nyan Donald Trump nyan hai mi, kapai tanyoe i Aceh di Indonesia nyoe nyang paleng rayeuk kan kapai Garuda kan. Maka tajak u haji kan ngon Garuda iba. Padum reutôh droe le ureuëng lam Garuda nyan. Nyan kapai Garuda nyan Teungku, meunyoe itreun, ci treun bak rumoh Donald Trump nyan. Nyoe roh meubeuet aki, seubab sunat watée takheun Trump nyan beuet aki. Keu kafé. Nyoe watée ilôp lam rumoh jih cru, juk lam rumoh keudeh Teungku hana payah meusuet silop, i keudeh lam kama jih tinggai tamong keudeh. Rumoh nyan ban raya, rumoh Donald Trump raya that-that. Nyoe nyang ceurita nyoe Teungku ureuëng Aceh nyang na di Amerika. Ureuëng Aceh, ureuëng Pidie sidroe, geumeukawen u Idi, di Idi di Kuala, daerah Kuala bak gampông Ishak Daud. Ilôn hinan rumoh mak tuan lôn, paih ilikot rumoh mak tuan lôn. Geumeukawen gobnyan. Tinggai geuh di Amerika abang nyan. Di Amerika, bak saboh uroe, uroe raya geuwoe geujak saweue aneuëk geuh daerah keunoe. Geupanyang na gobnyan inan likot rumoh. Ban geuteubiet meureumpok ngon lôn, lôn i rumoh. Geupiôh teuk geumumat jaroe. Ipeugah-peugah nyan i Amerika tinggai. Lôn tanyong bak gobnyan, di Amerika pat tinggai. Neumeugeupeuah teuk, geupeugah inoe, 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 inoe. Pat kutupat ilôn hantom kujak. Ilôn meu Medan hantom kujak. Nyang geunyang geuceurita Amerika. Ma kutanyong cit bék meuhi bangai that lôn meunan. Kutanyong bak gobnyan, dari Amerika keunoe padum jeuem neuék kapai? Geupeugah gobnyan paih siuroe simalam 24 jeuem. Nyang ka lheueh transit geupeugah gobnyan lheueh di Inggréh transit. Nyan geupeugah gobnyan. Geupeugah di gobnyan teuntang Donald Trump nyan. Nyang watée kandidat jih jeuet keu presiden Amerika. Nyan Donald Trump nyan ureuëng paleng kaya Teungku. Nyan kapai Indonesia nyan lam rumoh jih jih ilôp. Nyan ban raya rumoh taeun budok nyan. Nyan, maka uroe nyoe kafé-kafé geupeuseunang Tuhan. Donya nyoe hina bak Allah. Tapi nyang aneh, donya nyang hina na asoe donya nyang muli, puta asoe donya mulia. Ci neukalon. Na teumpat lam donya nyoe teumpat mulia. Alheuh nyan lam donya nyoe na buku-buku nyang paleng mulia. Na haba-haba nyang paleng mulia, bahasa, atau meunyoe bahasa tanyoe tutoe nyang iteubiet nyang paleng mulia. Alheuh nyan na uroe nyang paleng mulia, na buleuen nyang paleng mulia, na manusia nyang paleng mulia, peugah Tuhan. Teumpat nyang paleng mulia lam donya nyoe nan teupeue? Itulah Ka'bah. Maka Ka'bah geuboh nan deungon Baitullah, rumoh Allah. Satu teumpat mulia. Seulaén daripada Ka'bah, puta mulia Teungku, masjid. Maka Ka'bah nyan na lam masjid. Meunyoe neujak u Arab, Ka'bah itu dalam Masjidil, maka mulia Masjidil Haram karena na Ka'bah di dalam. Alheuh nyan masjid teumpat nyang paleng mulia. Di Madinah Masjid Nabawi, di Palestina Masjidil Aqsa. Seulaén daripada nyan masjid-masjid nyang na lam gampông, teumasok masjid-masjid nyoe. Itu teumpat muli. Seulaén masjid puta mulia Teungku, rumoh nyang na ureuëng baca Quran lam rumoh nyan. Na ureuëng baca huköm-huköm meunyangkot deungon syariat Islam. Meunyoe meunan soe rumoh nyan? Itulah balai-balai pengajian atau, ya, sabe-sabe na ureuëng beuet Quran, na ureuëng baca kitab. Ya, pesantren nyan teumpat mulia. Alheuh nyan teuh lom teumpat mulia, rumoh nyang na aneuëk yatim lam rumoh nyan. Ya, rumoh-rumoh nyang na aneuëk yatim, nyan rumoh nyan mulia. Nabi neukheun, "Ana wa kafilul yatim fil jannah," lôn beuseurta ureuëng nyang tanggong aneuëk yatim dalam syuru. Ha, maka lôn tuan yakin adak lam gampông nyoe pih na rumoh nyang mulia seulaén daripada masjid, seulaén daripada pesantren, rumoh aneuëk ya, rumoh aneuëk yatim soe rumoh? Rumoh inong janda. Janda nyan teubagi dua. Na janda nyang na aneuëk yatim, na janda nyang hana aneuëk yatim, bék salah. Bék ban tapeugah janda sang-sang na aneuëk yatim mandum. Janda nyang na aneuëk yatim, janda nyang meuninggai lakoe geuh, aneuëk geuh mantong ubit-ubit. Nyan janda nyan, nyan rumoh nyan gét, sabab na aneuëk ya. Sabab na janda saboh teuk. Janda kon meuninggai lakoe, itinggai lé lakoe. Lakoe ka u Malaysia, lakoe ka ijak u luwa, lakoe ka imeukawen laén. Igét nyan na aneuëk di rumoh walau ubit, nyan kon yatim nyan. Nyan teumasok dalam kategori janda bolong. Hai ta ureuëng nyang keuna bungong-bungong sampai iboh nan janda bolong. Mungkin nyan. Ya, tapi janda nyang mulia, janda nyang meuninggai lakoe, nyang na aneuëk ya, nyan rumoh nyan mulia. Ka, nyan rumoh paleng mulia. Alheuh nyan na dalam sithon na sibuleuen geupeumulia Tuhan. Sithon 12 buleuen. Na sibuleuen paleng mulia, itulah buleuen Dalam buleuen Ramadhan na malam simalam nyang paleng mulia, yaitu malam Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Lailatul Qadar itu lebih baik daripada 1000, nyan simalam. Dalam 3 minggu na uroe siuroe paleng mulia, uroe Jumat. Alheuh nyan hai mi meutuwah, di antara buku-buku, meutriliun buku, macam buku, na saboh buku nyang paleng mulia, itulah Al-Qur'an. Nyan na nyang mulia, padahai donya hina tapi na barang mulia. Di antara tutoe geutanyoe, meujuta, meutriliun iteubiet su lam babah, na sikrek nyang paleng mulia tateubiet lam babah geutanyoe, nan teupeue? La ilaha illallah. Man kana akhiru kalami la ilaha illallah. Padahai dum bahasa teuh, tapi soe nyang maté teumeung kheun la ilaha illallah, dakhalal jannah, tamong syuru. Rupanya nyan keuh meutuléh bak pintoe syeuruga la ilaha illallah. Meunyoe meunan ban meukheun la ilaha illallah, peunak aju teuhah pintoe syeuruga. Ikheun di syeuruga, "Come on, come on, let's go, let's go." Ikawot geutanyoe lé syeuruga. Pakon? Karena pintoe ka teuhah. Nyan kata-kata nyang paleng mulia. Di antara manusia nyang paleng mulia, ubena manusia nyang ka geupeugah Tuhan mulai phon jeuet donya sampai kiamat, sidroe manusia nyang paleng geusayang lé Allah, itulah Nabi Muhammad. Ya. Jadi Nabi Muhammad kon hanya nan mantong geupeumulia lé Allah, kon hanya tuboh mantong geupeumulia lé Allah, tapi peue nyang na bak Nabi geupeumulia. Rupanya meunyoe ka geupeumulia ureuëng lé Tuhan, geupeumulia barang nyang meusangkot ngon ureuëng nyan. Neupatéh man? Hai mi eu, Abu Tumin kon gurée tanyoe ulama kan? Ureuëng jihoreumat Abu Tumin. Keu peurumoh Abu Tumin na jihoreumat? Jihoreumat. Idroeneuh ureuëng-ureuëng inong teuneujak bak umi kiban. Umi hana neuteupat mumat, pih neuurot keunoe. Teuneulakée salam di umi pih ka sakét, han ék geubeuet jaroe. Han syam, ikheun lé ureuëng laén, "Bék ka, bék neubeuet-beuet jaroe umi, neucom aju bak jaroe." Beudah ureuëng geujak com jaroe, geujak geusu umi. Pakon ipeumulia umi? Karena ipeumulia abu. Ya, ni. Ini tameukawen ngon ureuëng malém, tanyoe-tanyoe geupeumulia lé Allah. Aci neujak ngon Abu Tumin, aci neujak ngon Abu Kuta Krueng, neujak ngon Abu kan siap, watée jak Abu, Abu kan meunoe, meusti Abu Kuta Krueng nyoe lakée meuáh kan taijak kan, Abu kan ka tuha geuh, watée geujak Abu bacut, bacut na kan. Ci neujak aju droeneuh, meusti tanyoe tajak aju tamat aju, nyoe jaroe tanyoe taculok aju keudeh lam geutik Abu. Ya, meunan neumat Abu, pura-pura tanyoe kan, Abu hai geujak kan, tiak mat tanyoe. Nyan nyoe trok ureuëng siap iteugom jaroe Abu, icom jaroe Abu. Jaroe tanyoe cit lam geutik Abu inan. Neujok ju jaroe droeneuh, icom bahan. Com. Iteugom jaroe Abu. Ibalek-balek. Itanyoe jaroe tanyoe cit lam geutik Abu, tajok aju siap. Adak kon le thai balek-balek meudua goe iteumeung ya. Icom kan? Ya, nyan itanyoe kan neujak sampéng Abu, watée icom jaroe tanyoe teuingat, teuka eu lheueh nyan ciret keuhan takheun kan? Pakon icom jaroe Abu? Sabab tanyoe meusapat ngon Abu, neu teuh mulia saboh teungku, asai ka meusapat keunan mandum mulia. Aci jak ngon agen sabu-sabu. Eunteuk ilét lé polisi, kon jih mantong plueng, tanyoe payah plueng cit. Pane jih mantong plueng, tum iteumbak beudé kon meusigoe ngon jih. Ijih keudeh lam glé jih, tanyoe lam krueng dagrob. Padahai salah tan sapeue, teuma kareuna meusapat ngon jih. Nya, meunan. Maka teutapeue barang nyang peumulia. Hai mi eu, kulét leumo na mulia? Kulét leumo. Hana kan? Meusti tacok sikil, lheueh tasie leumo, tacayeng leumo. Nyan tacok kulét kan, tacok tadée bak pageue meunan. Na mulia, eh? Singoh beungoh lalat inan meusapat, seureungga keunan meutamong, nyo kan? Ya kan? Nyan meunyoe hana iteumeung lé asèe, meunyoe iteumeung lé asèe, cit malah nyan ipeurae ju. Nyan kulét leumo nyan hana mulia. Quran na mulia? Quran. Cicok kulét leumo nyan, neurah beugleh. Neurah beugleh na adèe beutho kan, neucok neupeugöt teuh keu lapék Quran. Geutôi lé ureueng, "Ék jeuet Teungku, hai lapék unta, kulét unta na ipeugöt keu lapék Quran." Asai suci peue salah, ya kan? Meusti neucok neupeusuci kan ka gleh mandum. Neucok teuh keu lapék Quran. Nyan meusti teungoh malam ibeuet Quran lé ureueng kan, "Taqabbalallahu minna wa minkum, minna wa minkum taqabbalallah." Geucok Quran geucom. Geupeuduek ateueh ulée. Nyan, neukalon, nyan kulét leumo, nyan ka icôm lé gob. Poh 3 malam icôm lé gob. Ipeuduek ateueh ulée. Pakon? Karena ipeumulia, seubab kulét leumo imeungon ngon, kana soe com kulét leumo. Cicok kulét leumo peugöt keu tambo lhak imeulasah. Nyoe poh 4 malam ihambo lé gob. Poh 4. Ibeudôh imita kayée, hana iteumeung kayée, gob peunyampoh jadeh, ipéh. Ipéh, geurubong, geurubum, geurubong, geurubum. Sangkira jih ipeugah haba kulét leumo itanyong bak ureuëng poh, hana muda poh. Keupeue bang neupoh kayée poh 4? Thô lé ureuëng poh sawoe hai leumpap. Rupanya buleuen puasa, poh 4 ipéh, ipoh. Sawoe, man keupeue neupoh lôn? Ka meungon ngon tambo ma keuh, ci meungon ngon Quran kucom keuh. Nah, meunurot ngon kala. Lôn tanyong bak droeneuh, silop Swallow padum yub inoe? Inoe Bireuen padum yub Swallow, Swallow? 100. Oh, 10. Oh, pikée 100, meunyoe 100 kali ukeue lôn hana kuat dakwah lé, kuat ba-ba silop keudroe ku. Daerah lôn 10 keunoe 100, 90 ribée lah, Pak. Nyan silop Swallow nyan meunurot soe-soe. Padahai yum 10 ribée, aci silop Swallow nyan iduek bak aki Abu Kuta Krueng. Nyoe mulia. Abu Kuta Krueng duek Swallow. Bang geujak bak rumoh tanyoe Abu Kuta Krueng, "Assalamualaikum." Abu langkah u dalam. Syup Abu u dalam. Nyan meulikot Abu, plak geusuet silop. Cit bak aki Abu isuet silop. Icok silop Abu, siap. Nyang meunoe tijik silop Abu. Meusigoe ngon Abu lam rumoh keudeh. Keudeh u likot pintoe nyoe silop Abu. Hana Swallow peutamong. Silop tanyoe Swallow. I meuseujid asai gadôh cit Swallow sabe-sabe. Nyan tatuléh lom bak Swallow, "Silop ini pakai CCTV, jangan dicuri." Nyan nyang icok. Lheueh tatuléh nyan bak tapak, hana icok tapak, icok taloe mantong. Saban cit tapak mantong hanjeuet tasok. I tanyoe silop meuhai tapakée, ibloh lé ureuëng. Silop Abu Tumit Lili geupakée jameun, kana silop Lili nyan. Hana soe jeuet bloh, payet bloh silop Abu. Teugeujak tu siap geuyue meuseujid, silop-silop ipayet dalam lé awaknyan. Bupati nyan, bak bupati nyan, meunyoe hana ajudan nyan, geuék u ateueh tamong dalam ngon sipatu, lheueh geutamong hana ituri sipatu bupati, sipatu bupati icu. Teubiet Pak Bupati geuda meunan, keujeuet na ajudan jaga-jaga sipatu Pak Bupati nyan. Hana ituri, tapi ata Abu neukalon. Maka apa? Maka Nabi Muhammad geupeumulia lé Allah. Jangankan Nabi, trok bak silop Nabi geupeumulia. Nyoe lôn peugah ceurita silop Nabi, abéh nyoe tawoe. Lé malam nyoe hana peugah lé lahé, cit ka biasa deungoe. Ukeue taceurita lom lahé Nabi. Saboh uroe teungku Nabi Musa geuneuk tamong lam meuseujid, geubeuet gaki Nabi Musa. Silop bak aki, geuneuk tamong lam meuseujid, neukheun lé Allah. Seubab Musa nyoe jeuet peugah haba langsong ngon Allah keu nyan. "Wa kallamallahu Musa taklima," kan nan dali kan lam sifeuet 20 kan. Nabi Musa jeuet peugah haba ngon Allah. Ban geubeuet silop meunoe siap, silop laju geubeuet geuneuk tamong lam meuseujid, geukheun lé Allah, "Musa, suet silop. Bék peutamong silop lam meuseujid." Ya, nyang keujeuet tanyoe bak meuseujid tanyoe kan ituléh bak reunyeun, "Batas suci" ituléh, "Jangan naikkan sendal sepatu," nyoe kan. Kan bak reunyeun meuseujid nyan ituléh kan. Ha. Meuseujid teukeudi na ureuëng geupeulop sipatu lam meuseujid, ipoh kira-kira. Ipoh. Padahai huköm na huköm lam kitab sampôh dua sipatu. Meunyoe sipatu gleh, sipatu panyang, ureuëng ka lheueh geumeusuci, ka lheueh geutueng ie seumayang, sab geusok sipatu, seb syarat teutôp mata kaki. Dudoe geujak geuh nyan, meusi dak basa tanyoe jinoe geujak ngon moto mewah, geuék lam moto. Gleh laju geuh nyan. Rupanya pruek iteubiet geunteut. Meunan troh bak kulah geuh nyan geuneuk tui seumayang, geutui seumayang, hana payah sot sipatu. Ya kan? Meusi gelong musafir nyoe, lôn pakai ju sipatu. Ya, troh keunoe tui seumayang, troh bak aki, ya kan jeuet sampôh sipatu. Na huköm muda nyoe lam kitab, sampôh dua. Di Arab, teungku, nyang awak-awak keureuja bangunan nyan lôn kalon bak-bak WC ideh, bak-bak teumpat tui seumayang ideh, lheueh tui seumayang awaknyan sipatu bak aki, seumayang ju ngon sipatu. Ya, artinya jeuet peutamong sipatu lam, syarat beugleh bék meunajih kan ya. Tapi di Aceh bék na tes ya. Ci neutéh neusok sipatu beugleh ju neutamong ju lam meuseujid. Ka lheueh tuléh stop sandal sipatu neutamong lam meuseujid. Nyang ureuëng ka dak-dak hana ijeuet poh meunoe peugah bangon ni. Pungo bang nyan. Nyang salah-salah cit puam bak utak di tumbok. Kurang aja neuhan teupeue lam meuseujid peutamong sipatu. Padahai walaupun huköm jeuet peutamong. Lam Masjidil Haram nyan teuntra-teuntra nyang jaga bak sagoe Ka'bah nyan ipatu isok, ci tanyong bak ureuëng nyoe, nyoe tan lôn peugah. Awaknyan pakèk patu mandum. Ijak juprak pruet pakèk patu teuntra nyan. Pai patu gleh ka lagèe patu tanyoe, lalau WC gob, tatamong ya, tamong lam meuseujid, puhai khok bak ulèe. Rupanya Nabi Musa watèe geuneuk tamong nyan geukheun lé Allah, "Musa, suet sipatu, suet silop, bèk sôk silop, tamong lam meuseujid." Nabi Musa geusuet silop, baru geutamong lam meuseujid. Ka, nyan Nabi Musa. Nyang aneh Nabi Muhammad. Nabi Muhammad Isra dan Mi'raj geuék u peue u laôt droeneuh? Isra Mi'raj peue u laôt, soe nyang ka jak u laôt? U langèt. Lôn tanyong bak droeneuh, soe mulia langèt ngon bumoe? Mulia langèt. Nyang peurtama langèt dimanyang, bumoe dimiyueb. Alheuh nyan di bumoe nyoe dumpeue na najis, bangke dumpeue bangke, maksiet, macam maksiet na di bumoe. Ureuëng meuzina na bak geutanyoe, ureuëng meujudi na bak geutanyoe, ureuëng poh gob, dumpeue leungkap. I langèt hana. Bak gampông geutanyoe nyoe lakèe meu'ah inoe, nyoe agen-agen sabu-sabu na daerah geutanyoe. Dum uroe nyoe ya Aceh. Agen sabu-sabu, tapi langèt hana. Hantom tadeungoe peugah lé polisi bak ngon, "Oh, ma capek kita kejar agen sabu-sabu kemarin, 3 ton dia bawa lari. Sekarang dia hilang." Itanyong, "Ke mana dia, Bos?" "Udah naik ke langit." Hana. Karena ureuëng maksiet han leupah u langèt. Nyang na leupah u langèt nyang para nabi na, dan soe nyang duek di langèt? Para malai. Nyang keujeuet watèe Isra Mi'raj Nabi ban geuék langèt phon geukalon ureuëng raya that-that, di sampéng na ureuëng lom nyang itam muka, di sampéng nyang putéh muka, geutanyong bak Jibril, "Hai Jibril, soe ureuëng nyang raya that nyan?" Geujaweueb lé Jibril, "Nyan kheueh indatu manusia." Meunyoe basa tanyoe, pabrék manusia Muhammad. Nabi Allah Adam, man soe rot uneuen nyan, nyang umat-umat geuh nyan, nyang putéh muka nyan ureuëng nyang ibadat, nyang itam muka jih ureuëng-ureuëng nyang maksiet. Teugeuék u ateueh lom, meurumpok Nabi Isa, meurumpok Nabi Yusuf, ureuëng tari that-that soe nyan, itu Nabi Yusuf Muhammad. Meurumpok Nabi Idris bak langèt keupeuet, meurumpok sampai Nabi Ibrahim dan sebagainya. Meunyoe meunan di langèt-langèt itu para nabi na, nabi. Nabi Muhammad geuék tu langèt, kan cukup mulia langèt. Tapi ngon silop geuék. Ngon silop, silop baju bak aki Nabi, ék ju ngon silop. Rupanya langèt keusa, langèt keudua, langèt keulhèe, langèt keupeuet, sampai trok bak langèt keutujôh. Watèe trok bak langèt keutujôh, di langèt keutujôh nyan na saboh teumpat nyang beunama Aras. Bak Aras nyan meusapat ribuan, bukan ribuan, jutaan malaikat, bahkan triliunan malaikat. Nyang malaikat nyan geuboh nan malaikat mukarrabun, malaikat nyang toe ngon Allah. Malaikat yang paling mulia, la ya'sunallah, yang tidak pernah berbuat maksiat kepada Allah. Rupanya meujuta meutriliun malaikat nyan bak Aras nyan. Nabi tanyoe watèe trok bak Aras, geuteupeue Aras nyan teumpat mulia. Maka Nabi geusuet silop. Watèe Nabi teungoh geusuet silop, geukheun lé Allah Taala, "Muhammad, bèk suet silop. Jangan buka sendalmu, Muhammad. Gilhô Aras ngon silop gata. Bloh Aras nyan ngon silop gata. Leubeh mulia silop gata ngon Aras." Maka neukheun lé Allah, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu asya." Dak meukon kareuna gata Muhammad, meu Aras hana lôn peugöt, sapeue hana lôn peugöt. Meunyoe meunan gilhô Aras nyan ngon silop gata. Nabi ngon silop geuék ateueh Aras. Nyan, maka kon na tom neueu lé silop Nabi? Silop Nabi na tom neueu? Hana. Buka Google tuléh, "Tolong kirim silop Nabi Muhammad." Bèk bak Lazada na itu, oh. Bak Google. Ya, coba kirim silop Nabi Muhammad, sendal Nabi Muhammad, kirim aju. Jadi gamba silop Nabi Muhammad nyoe gamba replika keunan. Aci neueu keunan bak meuseujid nyan keunan, ya, bak pintoe geureubang meuseujid nyan, lagèe bak jeundela watèe keunan tincu meunoe kan. Rupanya kan na meunoe tincu sab. Jadi kan bak tupi keunan, nyang tupi putéh lagèe nyoe, nyang tupi putéh nyoe lakèe meu'ah. Nyang tupi lagèe nyoe putéh keunan nyang i ateueh jih kadang-kadang ijo tulésan keunan. Ladôm kunèng ipeugah gamba i ateueh nyoe. Keunan, nyan keuh gamba silop Nabi Muhammad. Silop Nabi. Ya, bak tupi ureueng agam keunan, nyang na meugamba nyan, nyan silop Nabi Muhammad. Man keupeue ipeuduek bak ulèe, Teungku? Manusia geukheun nyoe ra'sun. Ra'sun maknanya kepala. Meunyoe kepala nyan di langèt geukheun aras. Aras nyan teumpat nyang tinggi. Maka pakon geuboh nan keu aras, nyoe rak aras cit meunaji, ulée, ra'sun, aras, teumpat nyang, pakon geupeuduek nyan gamba silop Nabi bak ulée. Nabi geuék ngon silop iho bak langét nyang keutujôh. Maka nyan gamba silop Nabi bak ulée tanyoe. Walaupun di kamoe agam na ulée laén di miyueb. Nyan ho ka teuingat. Maksud jih ulée teuôt. Nyang di miyueb ka ulée teuôt, teuma kareuna hana yum ulée teuôt leubeh meuyum ulée nyoe nyang di ateueh, maka silop Nabi tapeuduek bak ateueh ulée teuh. Nya, nyan gamba. Lôn tuan pernah lôn jak ceuramah sigoe u Medan keudeh meu. Watée di Medan di bak Aceh Sepakat watée nyan. Di Medan Jalan Gagak Hitam keudeh. Rupanya na Hotel Grand Djamé saboh inan. Ha, Hotel Grand Djamé ata ureuëng matang geulumpang dua. Ka tuwoe lôn nan, watée nyan gobnyan geuneuk jak haji lôn jak dakwah bak nyan. Geukheun lé gobnyan, "Lôn Teungku ureuëng matang geulumpang dua. Hotel Grand Djamé. Nyoe asai ka neujak u Medan Teungku kon sunat wajéb éh inoe bak nyan." Watée lôn woe beungoh geujok teuseudeukah lom keu lôn lhée sijuta geujok péng. Biasa tanyoe éh bak hotel kon tanyoe bayeue hotel. Nyan balek sigoe. Ureuëng hotel bayeue lôn. Ilôn teuingat keu ilôn nyoe lagée-lagée nyan tiep malam kuéh éh bak hotel. Nyan ideh Medan, inoe Bireuen, oh, hana kureueng BO pih, hana turi-turi Teungku Wahid, adak Teungku Wahid pih teutap di na, hana koh-koh. Nyang keujih kée kutem éh bak galon pre. Bukai lé, peubuet ka keunan. Rupanya watée lôn tuan éh bak hotel nyan, Hotel Grand Djamé. Bak hotel nyan, lam sigoe minggu sigoe na beuet geupeugét, luar biasa. Na beuet. Ha, na pengajian. Nyang seumeubeuet aneuëk Abu Keumala. Teungku meunyoe hideh Abi Ridwan ikheun. Abi Ridwan. Aneuëk Abu Keumala geubeuet di Samalanga gobnyan. Nyan gobnyan tukang seumeubeuet. Rupanya hinan na nyan bak hotel nyan, geukheun lé ureuëng hotel nyan. Watée ceurita-ceurita keu Abu Keumala, geujak cok lah saboh kitab lagée map rayeuk, rayeuk meunoe. Ya, geucok geujok keu lôn. "Droeneuh na ata nyoe, Abu? Na gurée?" Bah, peue ta nyoe ata nyang geukarang lé Abu Keumala. Nya, lôn kalon teuk asoe kitab nyan tauhid, lôn buka, lôn buka, lôn buka. Nyoe ceurita ata lôn peugah tanyoe ceurita ék u langét Nabi Musa nyoe, Nabi Muhammad geupeuék silop, nyan keuh ceurita lam kitab nyan. Rupanya hinan lam kitab nyan geupeugah ju gamba-gamba lé Abu Keumala. Gamba silop Nabi Muhammad, artinya Nabi geutanyoe kon hanya Nabi geupeumulia, trok bak silop geupeumulia. Maka malam nyoe geutanyoe taperingati uroe lahé Nabi, rupanya uroe-uroe lahé geupeumulia lé Allah. Itanyoe meu 17 Agustus tapeurayeuk uroe lahé. Uroe nyoe cit uroe nyang hana-hana peunteng ipeurayeuk, ya, mi kan? Ya kan? 17 Agustus talok rah hari kemerdekaan ipeurayeuk lé ureuëng, tapi uroe hana peunteng. Uroe nyoe trok bak memperingati hari AIDS sedunia, na peunteng kan? Ureuëng keunong-keunong AIDS iperingati. Nya, hana teupeu. Na hari ibu, nya kan? Hari ibu diperingati. Nyang gura hari bapak meusigoe hana diperingati. Ilôn keuneuk pakat awak nyoe jak demo sigoe-goe. Hari bapak hana diperingati, hari ibu diperingati. Uroe nyoe na hari hana kateupeue-teupeue hari meutamah. Trok bak hari Valentine Day na. Hari kasih sayang. Jadi hari Valentine Day nyan jok bungong, aneuk agam jok bungong keu aneuk inong, bai teuma bungong. "Oh, selamat hari Valentine." Oh, ma, teupang peugah lagée-lagée uma tantangga trok malaikat maut ju keudeh. Man peue hanjeuet hari kasih sayang Teungku, hari kasih sayang peumeucéh bak uroe nyan, beusabe-sabe ju kasih sayang pakon hanjeuet. Teuma meunoe bék sampai aneuk muda ngon aneuk gadih meukasih sayang. Nyang tuha-tuha beutasayang. Aci tapeugét hari kasih sayang ureuëng tuha, tabloe ranup-ranup, "Selamat hari Valentine Day, Nek." Empat ranup, "Alah, alhamdulillah, Nek, tatreb ka hawa, tatabeu ka abah, singoh lom beuh." Jak u Meureudu bloe adée-adée ka na, empat buah adée ka na. Uma, alhamdulillah, leukiet that agak tak ka na beda ngon ata Kak La. Uroe nyan ata Kak La ibloe hana mangat, mangat ata Kak Na. Meuhi keudeh leukiet teubai barang ata Kak Na. Adée, adée, bék ho laén deungon. Droeneuh pikeran ho laén meuteupeugah aneuk teungku hana paih, padahai kon droeneuh ho laén ju wék-wék ulée neuh. Meunyoe carông droeneuh peugah droeneuh. Ka, nah, meunan cit tapeugét hari kasih sayang meunan. Hari kasih sayang, tanyoe tabeudôh tajak bak panti jompo, jak ba makanan, jok keu ureuëng tuha panti jompo nyang hana aneuëk geulée dan sebagainya. Tajak bak panti asuhan aneuëk yatim, nyan hari Valentine Day. Ba kado, ba bajée, bloe itangen keu aneuëk yatim. Seulamat nyak beuh, uroe nyoe hari Valentine Day. Meunyoe nyan tapeugét peue salah? Nyoe mi kan? Itu nyoe kan hari Valentine Day bagi keunoe bagi keudeh ngon WA, puta urusan nyang keu aneuëk inong gob hari Valentine Day. Alèh nyan peue lom, hari berhenti merokok sedunia. Nah, nyan. Pakat berhenti merokok sedunia. Soe ureuëng Aceh tapakat berhenti merokok sedunia? Buleuen puasa Tuhan tham han geubi pép rukok, lam WC pép. Teungoh itoe ék, teungoh pép rukok. Nyan jan malam, ék itoe ju peurukok ipép. Tatanyong keupeue neupiep rukok, meunoe teungku jamok le that. Adak meudeh jamok kan watée geusut ileue kan bak punggong ikab, keupeue geupiep rukok rot ateueh, pakon han geupiep rot ayub. Meunyoe meunan uroe laén dum diperingati, hana ka teupeu-teupeu hari ibu, hari nyoe, hari jéh. Apa salahnya kita peringati hari lahirnya Nabi Muhammad? Maka wajar that-that geutanyoe malam nyoe taperingati hari lahir na. Mudah-mudahan taharap syafaat Nabi singoh di akhirat beusapat ngon Nabi. Hadirin yang berbahagia, mi'e tanpa terasa jeuem poh 12 lewat 10 menit waktu Indonesia bahagian Bireuen. Sebagai penutup malam nyoe, mungkin hana panyang lôn peugah teuntang cerita Nabi, tapi makna jih adalah bersyukur bunoe, syukur geutanyoe kepada nikmat Allah nyang ka geubi, geupeulahé Nabi Muhammad, geubi nikmat macam-macam dum. Mudah-mudahan geutanyoe beujeuet keu ureuëng nyang leubeh bersyukur.